haste hapang kogrumani Lwkwrokno hapang Lwkwrokni tailam bwskango salbrumno thangui chobana hwnwi o kokno rwksawino haste ni kwrwng thaini blok habanokni bwsingo Lwkwrokno Bemokni Yakni Katirina bagwi samung khlai tongo abo haikeno tini Mungia kami blok thai PH sakhamnok gdalui tei korma bisi bilai hamrungnok malaria Bemokni Yakni piongnani bagwi gunda bai thampuini bithi bwrai bagmung panda khlaijaka o pandao narwai inge manjaka Mungia kami blok ni chairman Bwrwm gwnang Sunil Deborma Bwrwm gwnang additional video Stephen Riang tei kamini okra Bwrwm gwnang Dononjoy Riang akosong nainadi chini notice korangni mangpilibo Tini to sing Belahampara Tiko Elshibli Ozaga sini বিশেষ খাই sini malaria awareness program Ozaga sing Lwkwrok khajak to thi kori test khai nayo mile tong kore doktor no mukam sing test khai apai awa hekin nai dong sing sara sini Mungia kami বেশিরভাগ nasara kakrasara athamura jodon elaka ro পাহাড় এরিয়া रो তাওনি জরা হাকাই কিছু malaria ang হই নসম হাতে প্রোগ্রাম খাইদম অবনি সাথে সাথে সে গুন্ডা এবং তাই কোম্পানি যে বিটি কোয়েল অমন সে রমন বাগি रो হাইতে সকনাই অবরো যত্ন বুজকি সাউই সে অবনি খাইদম Sir, tabuk bai kurang besok thayo yakaba wai besok megamas malaria awareness program khajaka tabuk bai chong chaita jaga khaika ada program khaika mana chora tabuk kapra chora ete ekta jaga tong khana tong abo gotobar khana tong mani kintu abo family ang thanga itu lama hamni bagai arok mangani to tabuk khaine যেহেতু চংব ম্যালেরিয়া যেখানে ম্যালেরিয়া প্রবণ এরিয়া চংব খাইনানি ন চং মুঙ্গিয়া কামি ব্লক তরফ থেকে এবং তিনি হেলথ ডিপার্টমেন্ট থেকে একসঙ্গে চং যৌথভাবে ম্যালেরিয়া অ্যাওয়ারনেস ক্যাম্প মশারি ডিস্ট্রিবিউশন চং Lwkwrok bobo hai borok ni sakmang naijak boi phai borok gobaं mano phaika borokni সমস্যা dong শুধু রুমানি বা ম্যালেরিয়া ছাড়াবো जों ক্ষেত্রে বিভিন্ন যে sak hamyamor moribo chong abo niki ro rojago abo bithi bo chong roi dong health